belai hambai sini kaitorno wanama singsa bini hamari tinini salo kisa sekango tini fungai siri duita family eba nukhung kainai ni family khorok buri manmani yagulo tai nukhung kaisa seng tabo gerlai tongo wanama singsa sini hasing armo thawo kaitoni phola kathani samung tangjagai tongo seng lai thangnai kokti sal eba Sunday 26 ni horo seng whole night prayer tongo seng surilai mani result salsa ni yagulo no 28 tini wo duita family mai mani yagulo tinta family mo ke seng manai tongo belai wana ma sisa kaitoni hamari pai seng borok ni bagai te surilai na fungo seng baptist mari makai thaiblo pang kamio tabu baptist mari wi tongma ke riding kamio bini asadana poito khanai borok bo komoriai mo thangjak khaina teke kaitor bono rokta borok sadana poito khanai borok mo thangjak khaike ya sadana kop khanai nai borok mo thangjak la kaitor bono kaitor bini kop khaike rokta gan tabu smar nai borok bo borok ya san jarano bobanyo borono khlomui thangsirai ninok ke tse arike ang suidai sini kaito nono hambaya phoro ojrawa pakaito nini no samjak nin sajala khamai tai nini sajak prosa pakaito borok jenaki 33 kuthi mutai bai ajake lengi tomani nin borok yokan nono hambaya phoro tabuk nini mumbai khai borok ketiyo beksamai kaito khamai kaidi nini pobitrata usubadi kaito nini musuki jani subayong ojrawa nini serang sujau ojrawa sangat sangat begitu usubadi nini musuki khai te ବ୍ୟବହାର khai ne suri maji suri Tadi kedor satu. Nang sere nah kan ikulo sini maya kenang kaito nono khulumai hambai maro wana ma sisa nini hamari tini salo nini busabati rongno sungsari matai atai robe khajak tongmano nang phioka nang no sono khengai phiok nai nang no sono bebak ni yak ni boka tirnai abon bagen nono tini belake hambai maro sal kubang mo sekango soitani khorio tongai khajak tongmano tini salo nang nini
mosung ti khlai borok no saina harman bagui belai ke hamai moni sakang mosung baptisma roi felke nukung konoi no sung mankha aboni yagulo tabo haino haichin riding kamini sini takuk norsing tei bukuk rima tei takuk bipulno nung sungsani basina harman bagui nona hambai yafaro borokni thinango borokni life o basina harjak ma haike no borokni jibono thangai marani bagui dukho kosto phaipuru temptation apod bipor wanam sisa phaipuru nini khuriwo no tongoi khakchangma bai khlai nono suriwi tongmanan bagui nang hamari khlaidi tai nini selekna nang tini use khlai ke nini sajalani bisingte ke nang baptisma rikha oro tongnai joto loku boskango saki khai tongnai joto borom nang hamari khlaidi nei surima ji suni mungbai sano.